Fáilte ród isteach is mise Tommy ó Conula agus tama an seo aniu a gantar Charn Tóchair an Yeisceart Condaí Ghire. Áit bhfuil Feis Charn Tóchair ar siúl den chéad uair. Lomsa inis tá Leon ní linsi, ifigach forbrethe leis an Charn an tonid ina bhfuil an Yeis ar siúl. Leon, Aberlin, cían fá ar chuirsih tús leis an éis seo? Well, Tommy, cymryd tŵs leis yn eis seo ymlaen mar wahimuid gwrs i un hyn tawat leis yn cultúr Gaelach a chealrú cultúr Gaelach agus yn Changa. Agus wahimuid níl le hedjon in ar a has nó Condaí Ghire de ra mar hegam. Agus so de cod de scrafte all war de Gaelagrí óga teag frasler na níoscoilena agus na bonscoilena agus cod war daltaí ag fólam Gaelige na manscoil na Cmai. So wahimuid gwrs i tawachta deis a hort donna daltaí seo a god skillina agus a god talana an yeru. Codhúir rudaí eile ag tarlú taobh muid an bonscoil san coiste forbrethe deanamid codhúir agriochtaí de na páistí taobh muid. So dóis go bhfuil siad ábalta úsáid óhaint as a god Gaelig taobh muid an scoil agus tá feis sin rud a bhain duna hagrachtaí sin agus tá club óg, tá óg ógras an, tá ógras hían an agus scéim saoirú agus tá cod mhór rudaí ag tarlú bíon a rith na bliana. Bhí caiidean intam ardan cai mar réit agus bhí go leor daoine haiste haid. Bhí suas le fihias a chomórtas, head chomórtas, so tá sé jazz fe ceil go bhfuil le rága teart a ré. Tá chomórtas í mar seáin tá táhairta tuairn seachta de foiistí ag í seog. Cé tosa? Casú ní cheann. Agus go dé tá dhéanú agad ag an Yeis an seo aniu? Tá man seo chuna bhéir a dan is séanam ar an idill uránaíocht agus córa. Neart stuff an sin nach ar bhaileat an dan a ránis? Boy. Right lad. Tá péanta mo chása dears na heidir fuca hánig an doctor. Seo yachiú bín trúcra. Leis is sé sinú ní bhuihí tú bás. nó dúir bé cearlat ach go bhfuil tú ag fás. Tá mis sem a hónaí an seo le sé bbliana déag sílam Tommy agus nar hanig meis deachan seo ceann an rudaí just a bhhaimar agus go ddéire na gurú cóphobal agus inta leidir an agus ruáhan an sásta haint le chéile agus nar a hen rud an seach a bhaimar na daine an seo háin tórann siad céad faoi céad an rud, so mar hampa tá club sport an club common Lucas Gael an seo miltna leidir chuir na hananne hagan ahananne cojama agus takeíochtá agus mar ggéarnan ar hanig drám le chéile le thoiseacht ar obair na Gaelige. Harlan run ceann céarnan sin hanig daoine le chéile agus tá cóphobal seo aonanta mai ag obair le chéile róda. So sinna hen gur sin ceanna na fehanna aró an cóphobal ábalta an éid seo thógáil agus tuairt faoin Gaelige leis tá sa cheantar seo tá dhéan níoscoil agus bonscoil ag leidir an agus tean land in daoine ága ar ré le sama chuann sa Gaelige an éis sin agus an Gaelige ceannealt suas. So tá mu daine mar sin aontacht dóthasach gur seo rud buan atá gine an seo agus go raithí si ar ré ó leidracht go leidracht. Den blasúbog, den sprí agus den talan a bhí le feilan seo ag Feis Charn Tóchair aniu. Agus léirí mai fásta ar bheocht phobal Gaelige Yeisceart Condaí Ghire. Tommy ó Conula, nuacht Feis Charn.